Ebi byona bigambirwe omuhwezi wa Sipiika wa Paramenti, Right Honourable Thomas Tayebwa obu abaire ajwekiire Sipiika wa Paramenti Anita Among aha mukoro gw'okujweka abeegi abaherize emishomo yaabo barikurenga omu 2002 ahari Kansanga Kampala. And other speakers at this function seeking government support towards private providers of higher education. I wish to assure you that this will be considered. As you are aware, some private universities have already received some form of support. Since government is now focused on science, technology and innovation, KIU is at a great advantage to tap into the opportunities. Omu butumwa bwe nk'omuhwezi wa Paramenti ya Uganda, Right Honourable Thomas araganiise kuhagira ekirooto kya KIU Western Campus Teaching Hospital kuba Regional Hospital y'ekyanga kya Bushenyi. Because we want, in, we want you to invest more in the health sector. Recently, Parliament passed the Human Organ Donation and Transplant Bill. Now, we put very stringent, very, very stringent requirements. Very, very stringent. But institutions like KIU, Teaching Hospital, I can see you already meet a very great deal of the requirements we put in place. Omuhwezi wa Chancellor wa yunivasite egi, Professor Muhamudu Mpezamuhogo naagira ngu hati yunivasite amaani amaingi egataire ahari tekinologiya. Professor Mpezamuhogo naagira ngu KIU hati ekwatsire omwanya gwa kabiri omu ihanga ryona ahabw'okushomesa abeegi erikukuratira emitendera yoona. Tubeera tugezaako okuyiiya na kutetenkanya. Tunoonya ebisobola okutwambusa ne bituyisa bannaffe be tuvuganya nabo. Ate kati ffe KIU tetukyali mu bya kuvuganya kubanga twatandise okuteekateeka abasomesa abagenda okukola ate mu matendekero amalala ekyo kimu. Hassan Basajjabalaba owaatandikireho yunivasite egi asiimire omurimo ogu yunivasite ekozire omu kutunguura eby'obwegyese omu ihanga. I'm happy to note that our collective efforts as stakeholders of the institution have paid off visible and impressive results. Ninsiima munonga KIU ahabw'okutubaasisa ahabw'okutukwatira n'omuzaire wangye. Kandi nyongyera kusiima abazaire bangye abanyambire tukakwatanisa tukareebeka ngu twahika haihi. Abeegi abarikurenga omu 2503 nibo baherize kutunga diguri, dipuroma hamwe na satifiketi kandi omuri abo abeegi 903 babaire bari abaishiki kandi 1320 babaire bari abashaija. Gashakwa Abraham Muganzi.